Omu bigambo bye, Bishop Lambert Bainomugisha yashoborora ngu Abajurizi ba Uganda bakacwamu kufeera ediini yaabo omu mwanya rw'okutaana na Ruhanga. Atyo nikwo kuhiga Abakristo boona omu Uganda okweyiriza haihi na Ruhanga kandi okugyendera aha bi Abajurizi baakozire baaba bari ab'okureeba Obukama bw'omu iguru. A seed of our faith here in our country and even many countries and church all over, it has at the same time been a great support in our growth together as believers in Christ. Omu muringo nigwo gumwe, Bishop Lambert ayehanangiriza Abakristo boona kuguma nibeeta Abajurizi ba Uganda omu birikubashobera byona okureebeka ngu baabaasa kuguma haihi na Ruhanga. That in their own way can be a source of obstacles. Oimuka. But the hard message the martyrs give us today is that eky'okuhemuka ofa. St. Paul in his letter to the Romans assures us of love and support and he says, For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, And I would like to put these words of St. Paul in ourselves, in our mouth, that neither the present nor the future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in all creation. Ebyo bikiri aho, Right Honourable Thomas Tayebwa ori omuhwezi wa Sipiika w'eishengyero ry'eihanga Yaahiga abeebembezi b'amadiini goona okwimukiramu omu kurwanisa obushomankuzi obu arikugira ngu bukwatsire ahansi n'ahaiguru omu ihanga. Sipiika a National Prayer Breakfast ya DRC Congo, Parliament na Rwanda. Omu bigambo bye, Right Honourable Thomas Tayebwa naagira ngu abeebembezi b'amadiini baimukiramu obushomankuzi oburengyesereize omu ihanga nibubaasa kutuuba. Ninyemerera Ruhanga ahabw'okwenda kw'abaija kureeba bariyo nibenda kwombeka ekelezia ya bibiri kwonka nibari omu Ogu naagira ngu abeebembezi b'amadiini baine amaani g'okweta abantu abeebembezi ba gavumenti abarikwejumbira omu bushomankuzi bakabagambira ngu n'ekyo kyarema nibabaasa kugamba amaziina gaabo obwo ensi yoona ebone kubamanya obundi bakaashwaraho. N'amaka maingi aga gavumenti tugakozese so that twesustaininge, twesustaininge tutakaza kuba. Right Honourable Tayebwa naagira ngu gavumenti eine sente zirikumara okutunguura buri munya-Uganda weena kwonka abashomankuzi nibo barikuremesa Uganda Okutunguuka nk'oku kiteekateekwa. Abany'eishengyero abatari bamwe na bamwe abeetabire omu kutaayaaya oku Nabo bagizire ngu eki Right Honourable Sipiika agambire nikibaasa kuyambaho omu kurwanisa obushomankuzi omu ihanga. Nkusaba Mukama Ruhanga akonyere eihanga rinu ngu abantu boona abakukora emirimo Ruhanga araba akuhaire omurimo ogukore nobwesigwa. Omu Uganda omu nitwe turikusingayo minerals, nitwe turikusingayo amataka marungi. Twabaire turi hare omu by'esente. Kwonka obushomankuzi butumariireho eihanga kandi ekyo nikitushaasha munonga. Ninshaba ngu egyo engiri ya Right Honourable Sipiika ei yaagamba, abanyadiini nabo bakyejumbiremu omu kurwanisa enguzi omu Uganda yaitu egi. Nituyamba kutureeta hamwe kwonka n'okutuyamba kuguma nitwegarukamu, nitweshwijuma. Reero itwe abaine emirimo ei turikukora kikatuyamba kugira ngu tube eby'okureeberaho birungi aha murimo gw'orumemba wa Paramenti. Mbarara Ecclesiastical Province Association erimu dayosiisizi itaano ezirimu eya Mbarara, Kasese, Kabale, Fort Portal hamwe na Hoima kandi aba bataahire aha kigo ky'abajurizi ekya Namugongo Martyrs Shrine kandi omutwe gw'orutaayayo rw'omwaka ogu gubaire guri Growing Together Inspired by Martyrs. Amakuru aga gashakwa Ronald Ngabirano ahabwa Sky TV ag'enshonga omuri Kampala.